neithiwr wrth y ymyl. Doedd amser ddim yn bod efo'n gilydd oedd yn bwysig. A cariad oedd yn nod, ond heno ti ddim reichiad. Cyn i ni dynnu'r llyn, a gad i ni obeithio. Na ddaw'r noson byth i ben, ond pan ddaw y fory, rhaid dweud ffarwel, a rhoi pob dim yn ôl i'r gorffennol, a diwa pwy oedd fwyaf o. Gwn mae camgymeriad oedd gafael yn y tŷ, ac fe wyddwn ni o'r cychwyn. Nad oedd gwawr i'n cariad ni, ond pan